Los animales más cricosos. Número 1. Los búfalos. Estos animales, al abandonar su hábitat en los años 60, por la guerra de Vietnam, tuvieron que consumir amapola. Número 2. Los mandriles. Este animal consume la iboga, que normalmente los machos la consumían antes de pelear. Número 3. Los monos. Estos animales se habituaron a consumir caña de azúcar fermentado en el Caribe. Además de esto, se ha demostrado que al 95% de este animal le gusta el tabaco.